superhealthythai.com presents. Welcome to the 27th Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson, you will learn about comparison of adverbs and adverbs of time. So the sentence structure is the first thing you want to compare plus verb or verb phrase plus adjective plus กว่า which means more than, plus the second thing you want to compare. For example, he walks more quickly than me. เขาเดินเร็วกว่าผม เขาเดินเร็วกว่าผม He เขา walk เดิน quick เร็ว more than กว่า me for male speaker. ผม He walk quick more than me for male speaker. เขาเดินเร็วกว่าผม If you want to indicate the degree of a comparison, use the first thing you want to compare plus verb or verb phrase plus adjective plus กว่า which means more than plus the second thing you want to compare plus a modifier. In the next example, the modifier will be much. มาก She dresses much more nicely than me. เขาแต่งตัวสวยกว่าฉันมาก เขาแต่งตัวสวยกว่าฉันมาก She เขา dress แต่งตัว nice สวย more than กว่า me for female speaker ฉัน much. มาก She dress nice more than me for female speaker much. เขาแต่งตัวสวยกว่าฉันมาก If you want to indicate that two things are equal, just use the first thing you want to compare plus verb or verb phrase plus adjective plus as much as พอกันกับ plus the second thing you want to compare. For example, he woke up as early as his father. เขาตื่นเช้าพอกันกับพ่อของเขา เขาตื่นเช้าพอกันกับพ่อของเขา He เขา wake up ตื่น early เช้า as much as พอกันกับ father พ่อ his. ของเขา He wake up early as much as father his. เขาตื่นเช้าพอกันกับพ่อของเขา Another way of doing that is instead of using as much as, you can use the word equally. In this case, the structure changes a bit. So you have the first thing to compare plus and กับ plus the second thing you want to compare plus the verb or verb phrase plus the adjective plus equally. พอกัน For example, pineapple and coconut taste as freshly as each other. สับปะรดกับมะพร้าวรสชาติสดชื่นพอๆกัน สับปะรดกับมะพร้าวรสชาติสดชื่นพอๆกัน Pineapple สับปะรด and กับ coconut มะพร้าว taste รสชาติ fresh สดชื่น equally. พอๆกัน Pineapple and coconut taste fresh equally. สับปะรดกับมะพร้าวรสชาติสดชื่นพอๆกัน Another way of doing this is to use the word for similar. เหมือน So the structure is the first thing you want to compare plus a verb or verb phrase plus adjective
plus similar เหมือน plus the second thing you want to compare. For example, he built his house as largely as a castle. เขาสร้างบ้านของเขาใหญ่เหมือนปราสาทเขาสร้างบ้านของเขาใหญ่เหมือนปราสาท He เขา built สร้าง house บ้าน his ของเขา large ใหญ่ similar เหมือน castle. ปราสาท He built house his large similar castle. เขาสร้างบ้านของเขาใหญ่เหมือนปราสาท For excessive comparison, you use the word for too. เกินไป The structure is verb or verb phrase plus adjective plus to. เกินไป For example, you type too slowly. คุณพิมพ์ช้าเกินไป คุณพิมพ์ช้าเกินไป You คุณ type พิมพ์ slow ช้า too. เกินไป You type slow too. คุณพิมพ์ช้าเกินไป For a superlative comparison, you use the word for most. ที่สุด The structure is the same as with to, so you have verb or verb phrase plus adjective plus most. ที่สุด For example, my mom cooks best. แม่ของผมทำอาหารอร่อยที่สุด แม่ของผมทำอาหารอร่อยที่สุด Mom, แม่ my for male speaker, ของผม cook, ทำอาหาร delicious, อร่อย most. ที่สุด Mom, my for male speaker, cook delicious most. แม่ของผมทำอาหารอร่อยที่สุด This example shows us another interesting aspect of the Thai language. Instead of using the general expression of best, ดีที่สุด you use an adjective that describes the verb. In the previous example, instead of best or cooks best, cook delicious most, so cooks most delicious was used. Here's another example. My mom irons clothes best. แม่ของผมรีดผ้าเรียบที่สุด Instead of best, you have most smooth in this sentence. Here's the word-by-word translation. Mom, แม่ my for male speaker, ของผม iron, รีด clothes, ผ้า smooth, เรียบ most. ที่สุด Mom, my for male speaker, iron clothes smooth most. แม่ของผมรีดผ้าเรียบที่สุด To say that something happened as whatever as possible, the adjective will be used 2 times. The structure gets a bit more complex. It is the verb or verb phrase plus, อย่าง which means like or as, or ให้ which means cause, plus the adjective plus, ที่สุด which means most, plus, เท่าที่จะ which is the second as, plus the adjective again, plus, ได้ which means can. The complex structure is easier to understand with the following example. He hits the ball as hard as possible. เขาตีลูกบอลอย่างแรงที่สุด เท่าที่จะแรงได้ เขาตีลูกบอลอย่างแรงที่สุด เท่าที่จะแรงได้
He เขา hit ตี ball ลูกบอล as อย่าง hard แรง most ที่สุด as เท่าที่จะ hard แรง can ได้ He hit ball as hard most as hard can เขาตีลูกบอลอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ Instead of using the second adjective, you can also use the word ท which means to do. The structure remains the same. Here's an example. He will study as well as possible. ำเขาจะเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาจะเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ He เขา will จะ study เรียน cause ให้ good ดี most ที่สุด as เท่าที่จะ do ท can. ำได้ He will study cause good most as do can. เขาจะเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ Let's move on and have a look at the adverbs of time. Now, เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ nowadays, ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ today, วันนี้ วันนี้ before, ก่อน ก่อนหน้านี้ มาก่อน ago, ที่แล้ว ที่แล้ว 2 months ago, 2 เดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้ว just a moment ago, เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ the other day, some days ago, เมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อน next, หน้า หน้า next week, อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า following day. วันหลัง วันหลัง You can put the adverbs of times either before or after the verb or verb phrase. For example, now he's at the museum. ตอนนี้เขาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ตอนนี้เขาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Now, ตอนนี้ he เขา is อยู่ at ที่ museum. พิพิธภัณฑ์ Now he is at museum. ตอนนี้เขาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Or another example with an adverb of time. I left the bank 10 minutes ago. ผมออกจากธนาคาร10 นาทีที่แล้ว ผมออกจากธนาคาร10 นาทีที่แล้ว I for a male speaker. ผม Leave ออกจาก bank ธนาคาร 10 10 minute นาที ago. ที่แล้ว
I for male speaker leave bank 10 minutes ago. ผมออกจากธนาคาร10 นาทีที่แล้ว Her daughter will probably come tomorrow. ลูกสาวของเขาคงจะมาพรุ่งนี้ ลูกสาวของเขาคงจะมาพรุ่งนี้ Daughter, ลูกสาว her, ของเขา will probably คงจะ come มา tomorrow. พรุ่งนี้ Daughter, her will probably come tomorrow. ลูกสาวของเขาคงจะมาพรุ่งนี้ The adverb of time, ยัง which means still, is always before the verb or verb phrase. For example, we are still waiting here. พวกเรายังรออยู่ที่นี่ พวกเรายังรออยู่ที่นี่ We พวกเรา still ยัง wait. รอ The time indicator for present continuous tense. อยู่ Here. ที่นี่ We still wait time indicator here. พวกเรายังรออยู่ที่นี่ The adverb of time, แล้ว which means already, is always after the verb or verb phrase. For example, the show started already. การแสดงเริ่มแล้ว การแสดงเริ่มแล้ว Show, การแสดง start, เริ่ม already. แล้ว Show start already. การแสดงเริ่มแล้ว This is the end of this lesson, but in the next lesson you will learn about adverbs of frequency and adverbs of degree. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.